дьиэҕэ баарыгар иэримэ дьиэ иччилэнэр. Иэдьэгэй кытта минньийэр иэдьэхсит хотун үөрэр. Ийэ дьиэҕэ баарыгар иилии кууһар үөрүү. Ити истин сыһыанынан илгийэр тула өттүн. Ийэ дьиэҕэ баарыгар оҕо аймах дьоллонор, остуол аһа хотойор, дьол соргу тосхойор. Аҕа дьиэҕэ баарыгар аа уот үөрэ умайар, ас минньигэһэ астанар, атах таҥаһа куурдуллар. Аҕа дьиэҕэ баарыгар аймах билэ мунньустар, атас доҕор аараан ааһар, араас үлэ көҕүлэнэр. Аҕа дьиэҕэ баарыгар аймана үөрэллэр оҕолор, алаадьылыыр ийэбит алгыс баһа сыаланар. Атахчааннар ыстаналлар, атахчааннар сүүрэллэр. Арыы, сыа, маҥан хаарга атах суолун хааллараллар. Уҥа-хаҥас ойуулааннар оһуор ойуу түһэрэллэр. Кып-кырачаан киһи суола көрүҥ, үөрүҥ, бу барбыт. Иннин диэки элэстэммит, эргичийэн ылаттаабыт. Эрийэ, буруйа бу сүүрбүт, эриэккэстэй оһуор аспыт. Кып-кырачаан киһичээммит кыраһа устун кылыйбыт, куобах курдук онньойбут, олооччута бу ааспыт.